Bangli ring tanggal 26 Oktober warsa 2018 ngamargiang upacara mapéd sajeroning karya panca wali krama miwah ngusaba ring Pura Kehen Bangli. Pamargin karya sane wau kapertama puniki taler karauhin Wakil Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta miwah makudang-kudang ASN ring Pemkab Bangli. Niki wantah pinaka rasa suksmaning manah saha cihna bakti pemerintah Kabupaten Bangli majeng Ida Betara sane malinggih ring Pura Kehen. Pamargin upacara mapéd kamargiang rahina semeng antuk kamiletin sawatara 300-an ASN istri. Samian ngayah nyuun banten gebogan, tebasan, penek, rayunan, pancaraka, kekukusan, wiadin bebantenan sane tiosan. Samian mapéd saking ajeng kantor Bupati Bangli ngrereh Pura Kehen antuk kairing tetabuhan gong. Pamargin upacara taler kamiletin Sekda Bangli, Ida Bagus Giri Putra, Ketua DPRD Bangli Ngakan Kuta Parwata miwah makudang-kudang prakangge irika. Wakil Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta maosang, pamargin mapéd sajeroning karya panca wali krama miwah ngusaba ring Pura Kehen puniki wantah pamargi sane kapertama kamargiang Pemkab Bangli. Sedana Arta nlatarang yening semertin upacara mapéd puniki wantah pinaka rasa suksmaning manah saha cihna bakti Pemkab Bangli majeng Ida Betara Sakti Kehen. Manut sastra miwah purana, samian krama Bangli rumasuk nayaka praja ring kakuban Pemkab Bangli, madue swadarma ngaturang bakti saha ngwangun jagat Bangli madasar antuk kelestarian. Mapéd taler kamargiang sajeroning nglungsur ring Ida Betara sane malinggih ring Pura Kehen, mangda setata ledang mapaica wara nugraha majeng samian krama Bangli. Pucap kamargin karya panca wali krama miwah ngusaba ring Pura Kehen, kamargiang ring tanggal 22 miwah 24 Oktober sane sampun lintang. Majalaran antuk pamargin karya puniki, krama Bangli kaptiang setata masikian, ngremba ngwangun jagat Bangli, nyujur Bangli sane sayan becik. Mapéd, yaitu salah satu rangkaian daripada panca wali krama di Pura Kehen. Mapéd ini pada hakikatnya adalah sebuah rasa syukur kepada Ida Betara atas semua rahmat dan karunia-Nya yang diberikan kepada kita selaku warga Bangli. Juga dalam Purana Kehen disebutkan bahwa ASN ini adalah kawula praja. Maka dari itu kita wajib untuk berbakti dan mengucapkan syukur kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, khususnya kepada Ida Betara Sakti Kehen. Di samping juga bukan hanya kita yang ada di Kabupaten Bangli wajib untuk ikut membangun dan berbakti, tapi kepada seluruh warga Bangli, baik itu ada di luar Kabupaten Bangli, adalah wajib hukumnya untuk bersama-sama membangun Bangli untuk menjadi lebih baik. Humas Bangli nguningayang.